Nero eduke cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Una erinaro nintu namba emo guko yaretera buna atikire korwa chinsemo ao ime na isko yagusi noko gotebia buna aberga gwateka korwa boga kieteweka ekerekega nigo toko yariganirie egere unyare gukumanya nigo tokorwa ekionga chinsenye bono egansemo yimanyirio akorwa Wilson Makori chenkorwa mkate Enoch na aya na toko yariganirie. Murubiri oboko mochora omopapa omoya bwe kanisa ya Catholic nigo chakira bene asense ya Vatican. Twabeire togo kwanera abantu baito amatanga yega niga kubeta sengencho abamwabo bakiete bakabeke court injection.
Mubere bw'omwo swati oyomo asensemo ya kiboba ase wodi ya gachueme ya Kitutu Masaba gutangwa taenigwa nikigambero Kwa jasa wananchi igene mujanga kile sikuru kia CTM kwa kusema ukweli wajiko kwa higa asilia korekana musangererekano omonene bw'okorigia ebirengereryo by'omwananchi igoro yekigancha gia CDF asensemo ya Kitutu Masaba gukorekana rituko ria rero. Nigotogo chaka kora sensemo ya kiboba yuera se wodi ya gachuba ime ya Kitutu Masaba ime ye kaunti ya Nyamira bwasaba menyi benseme yo baboka ekeroba kwarigania nginchiba wachikomoeni musubati Evelyn Osano na konyora mneke gambero gya kanenga musubati yo tarigo chikoeni gwa olumwa matiko ni arastan mwali gubu ya kabisa mwe gwete piripunga ubolire eo pie kali ku ofisi gachuba fata mo ya kabere yamanya kurunga ande firipo jiro ko ke cushion Nyamira umobero to rumo moche firipo nga yakale atarugo chauro kinenda kwane direct yarakane wana firipo ina tota ta koleki auro karro kana atota binga ye nga yali gete na ringa ya berete Nataka msikize. Tobaisa kama chani. Mante yara tabia. Orago ande kiara, osochi go salikende kia. Mwana ine. Kenya sava sesen. Sasa maisha tu sabia na gero topole. Vipi? Na ako wapi? Ako missing. Si sawa? So ni maneno bado iko kwa uchunguzi. Watu wale argue mkwe patient. Sawa sawa? Yaani patient mkwe na nini? Utulivu na musubiri. Sawa sawa? Date to court wamesema ni lini? Tarehe 9. Hiyo ni kesho kutwa. Which is on Friday. Sio mbali. Hii ndio maneno unaona ilifaa iende kotini through DCI. Lakini unaona imeshafika kotini. Sasa tunashukuru imeshafika kotini. Oyo no mugambi nation abuga misiocha wesa abrogation ikorukunga giranga. Lero iga twacha senka yo mugako korukwa kali asemoka mumuro yabo gosira okorukunga Evelyn. Liberera lialenga iga asengencho twacha na OCS ito gachuba. Twabeire togo kwanera abantu baito. Amatanga yega niga kubeta sengencho abamu abo bachete bakabeke court injection omobero yega tonyarete korusuwa senkendu ya tenwek kolende buna tu abakwaneire oyo abaga kobisuo korukunga Philip momuro mwabo korukupita atabiranga namanyeta sale nko gendale kuoyuwa egere merobeli endeche genderra senkei Emerobelio yoko mochora omopapa bwe kanisa yege Catholic ya Rumi gose Roman Catholic nigo ochakire benne asensemeri ya Vatican City ime ya Rome, Italy. Merobeli gani yo ya chakire kero abakardinali emyeyemo merongo etatu na batatu bakira asensemeri na kwerigania ase omorobelio oyo ogochiko korekana. Mo Cardinal Kurwasense ya Kenya John Njue no nyana bote keranete ase nsemeyo asingencho gawatebakana mna afyae tilibia. Confessi
Abamenyi be constituency ya Kitutu Masaba nigo litkulia rero basangerekana ase chiabis chinene che constituency yo cha NGCDF gose National Government Constituency Development Fund Office ase nsemo ya Tombe kurua ase award ya Manga. Bamenyi abo nigo baikirana ase nseme yo eri kusangereria ebirengereryo igoriye kegancha kia NGCDF. Musakito na enga sansameyo na utwariga ni roboti origa Fatgad nyogo tuigwete to roboti oruo. Abamenyi be bunge ya Kitutu Masaba ni gorero basangirikana ase amagacho ye obisi ya NGCDF eryo korwa ebirengerero byabo igoro ye kiganja ekyo kiria kya Ngav nabo igo okugania kubekwa ekiganja kekubarenda abaseneta ase wikirania emeremo yabo yo kumereka obokoreri we county kurengana na bamenyi abaiga kobwamo ebagokeire emeremo eyo egoikiraniwa korwase ebiganja ebiga nagoteba nigo byakonyire kisemi chiabana ase chiskuru aboigo ogotingiwa koborende ase chinsemo ao samareta waboro malebi bicheka kwa kakiba wodi naiche egende go jasa wanaiji igene bujanga kibeza kikorukana kia CDF kwa kusema ukweli kwa hiyo kwa hiyo asilia kwa rekana ekiagera matukaya kere kwa aseita tote rogo sio ndio Kitutu Masaba kude yota agende onyore ngama gendrona o adude CDF asita yora agende onyore ore jojo chino ndio to kwenye kia turusia saa kamba sana na hiyo yani batale kwa kwenda school lakini ya support no nyori kedia keke na mko ina na kwa nyori keke kwa correct kia komenderen iko mwana correct osomo ensemo yende nigo baganirie ababunge kubwamo kwetia ebiganja ebiga bibekwe ase katiba nabo igo kurwanirira ebirengo byekibesa ekyo komentwa eryo kogenderera bokonya baria bokonyora wainse kibese abara ibe county ababa council of governors bataende botema kurwanya kibese kya CDF mbuja bakora tabakana sehire so that chirimo CDF member ya 2.5 tuchiage buchari chiende 5 na ndimo jibona na amendment yetu yire ndengo chigoro because yene pesa na njibaga osu yawe ngende okora chingaki echecho ebatebire ekiganja ekyo geise kurusigwa aroro nigo emechando emenge erabwatiranie owikiraniwa kwa moroberio bwa masomo OCBE ose competence based education ase secondary na hiyo inahitaji mambo mapya tunahitaji new workshops hizo workshops tutajenga namna gani tunahitaji maktaba libraries tunahitaji laboratories go science kuna STEM science inahitaji those laboratories asiko what we have in secondary schools imesaidiwa sana na mambo ya CDF kitolewa hata implementing hiyo new system ya CBC itakuwa changamoto omabunge bwebunge eyeiga omoske Clive Gisairo ensemo yaye igakwanira esegi ekiganja ekeiga kiarwaniwe kuna vita mingi sana ambayo CDF inapita. CDF ensures that irrespective of where your member of parliament falls, basic infrastructure for schools and security are covered. Hinko reporter Gatembe kurwase kinyore kiga kya Tombe ekyo kegotoka imeye ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Fatgad yese Chinga chechio nigo abamenyi be county ya Kisii boyo bomerana asia bisio mo women rep imeye county ya Kisii kurebirengera libyabo nabarobo igoro yekeganchekyo kya National Government Constituency Development Fund Njengene dikombo nyambege board representative nko wakilishe abale no balema se ngafu igana chako etie bili ye yo gwanchera ngafu egu kibesa
naende ebe part of the clause as a section yetu ya constitution na seki chiserikali chetu chikaunti ikachikwa kuchibesa chinke sana 15% chibesa chonse pia 85% no chitikali national government iko bono chikato tobekerese umuswado oyo egeroete egerotonyole the Senate Oversight Fund vaegwe to oversight counties ne yangaf nero evo so that at least abantu abakuru ku marginalized disability na boygo na women na widows baikeru through various programs and activities chabekiru nechi budget. So we fully support naende ababunge mukole mirimo yaino so that abananchi baikereiru nechi besechi kolengana nemerobeli ababunge babegete amone senate. So ya kwanza inaitwa National Government Constituency Fund yenye mmejua sana sana kama NGCDF. Hii fund mnaijua yenye imewasaidia kupata bursaries, imesaidia kujenga hata hizi ofisi za security, imesaidia pia kujenga mashule na other facilities huku hapa Kisii. Ya pili ni hiyo Senate Oversight Fund. Hii Senate Oversight Fund sasa ni ya kusaidia maseneta. Mnajua kuna bunge ya taifa alafu kuna seneti, si ndio? So hiyo seneti au waheshimiwa wenye katika seneti kazi yao pia ya kuangalia oversight kwenye county governments na kuona vile county governments wanatekeleza kazi yao kama wamefuata sheria. So hii fund itawasaidia ili waweze kufika kila sehemu na kusaidia wananchi kwa hiyo kazi. Ya tatu ni the National Government Affirmative Action Fund. Vile mko hapa mnaona hiyo ofisi ya GBV Center moja ambayo imebenefit kutoka hii fund ya NGAF. So hii NGAF pia sana sana kazi yake ni kusaidia wale wenye hawajiwezi katika community zetu, kina mama, watoto, walemavu, the elderly, wale wazee kwenye community zetu. So hii fund itaendelea pia kusaidia kwa hiyo kazi. Omujumbe obugetutu bwa Masaba omoske Clive Umbanegisairo ni gorit kuria rero singirere goteba buna ekiganja kia National Government Constituency Development Fund getikare enko yakwana iga ase eskuru yuboroso yakegogi PAG asa enko na chidesk osechiloka gochia ase ensameyo puno musakito polikapokara agutamanya nga nonye kiganche keiga kia NGCDF kegendrete kwa magina aseboigo birengere bigendete gusangirwa kurase chibunge ao elige chikunyara kabage gokorwa kobali chiko elio kegendere gokonya abamenye kurase nsemo ao igo mubungo yigabwe bunga yabo getutu bwa Masaba muske Clive Umbanegisairo anyara kobaga kora umurobiri boko igore birasi murobiri boko bwatoka chiloka na boigo kuigora enyuma yake barase skuriga yake gogi PAG yigo toka meye wadi yiga yeligoma. I'm one of the senior one chief. CDF de ruziwa saba jumbe ya. CDF de ara saba jumbe ekiagera nganto bwati none iga. Etumune ya kalireki. Ege totora bagani batokonye banyemente. Nomoroberio abalimu nabebuli bagokera kurwase skuru yiga asebate birenge skuru yiga nigo yagende ko bagekombi wasamatuko amagega abayibuli gaki ayagwa tokoreire na manene tiga oseseniwe na ndiga nari gwatoire buna togochikoruwe ensu tariogo to ensu esambire baisani kirinde gasoko na ndigendera bugende ntekabire primary ya benefit from CDF since memorial no minus nobody. Gisairo boigo oyure oyo mobo baya committee bechisemya se bunge nene nigalire iranga nigo barachikunyara ko baba kubwaterana amoneke umbekerio ko balika bali mu ya Teacher Service Commission iri kwene kibona chi promotion cha bali mu ngokorekana chirebuya na boigo asenchera yobwasyoku. You are promoted in the last promotion, you cannot be promoted in this promotion. Eras motigera bande na barba koreki. Basuke mutu. Number 2, we can talk about TSC. Any teacher who is retiring in the next 1 year must do what? Must be promoted. Any teacher, utikali the 12 months in service, meaning promotion endete iko cha komanyora. Lazima akwe. No mweri oye asomo yigo yiga boigo nigo gisaira gendere koba. Gakobolia abagusigo chamo. Na kumusiro musike Fred Matiang'i oyo nyare ko bagawesoke kiralio wosio bobocholi bole bosio Ondenaro baserete mugacha. Watu walikuja kwa upendo.
tutatene tiamo kenenge yotoranyore. We cannot bargain for anything. Ebe chiskuru, ebe nini. Ingo ripoti rigeta seni kia uwanjete kia gatembe. Kurugige iga haseskure iga ya Kegogi PH. Igo toke meye wadi ya Ligoma. Ebunga ya Bugetutu wa Masabe County ya Nyamira. Inche gonkuru kwa Polycarp. Abaibuli bali banyorete amarito na kunyora abana bali abake nigo litkuria rero banyora obosemi bwo bene koraseke mumbegetari serikali kya ISF keombe kiga nigo kyaba obosemi nabo igukona barabo na barachi komenya ase amatuko alibosi osumna baganda tukomenya muno musikito Daniel Ontiri automanya kurwa ase a constituency ya Bonchari. Korengana n'obutuki bikole byomalita mapema asa abana banyeruka n'ikisegi kigenka ubutaka negati y'ikisababu kiriya cyairire okugendera komentekana kw'imechande iga ayiga nkorengana n'ekyombe gya The Beacon of Hope ekikerense ya International Solidarity Foundation ISF chingaki chigikaro yokoenana amegerio asaba boli babana balia baetero boneria wechingencho ao namalita mapema abarayi begedini n'abatureti kurwase binyoro au hasensemo ya Bonyakera Mijebunge ya Bonchari County ya Kisii ekerene kirenga gyokubasemya buna bakomenya n'abana babo abo babere abayiboli mapema nenchira barabakonyi tibabaisa kwenyora hasi mechando buneyo hasa matukali bosyo batarakora masomo bose bataranyomwa twachirige gariana osemia abayiboli roya mangana yo konyom kwa abana batareka miaka yo konyom okobakia mangana yo bulito kwa mapema oseande baonderu through defilement asichikesi chiri batarigo chibali pot twabayegeiri twabasemiri igoro yo obuyabo kuyona eskuru ko mwana mwiseke kiranyorero bulito elinda chikonyore skill ase vocational training osina bakwa ne skuru uranyore certificate igo chakomokonya go chamoto ase gikaro ekikyeira lituko ligima tichi gatatu abiboli abayiga nigo bagokera egetambo kirekiga nagotebuna uyiga n'umuchaka n'umuya ase chiamati chiabo obotaka ase binyoro bwabero bonene igona giakwera konyanga kamwana kare miaka yase onyori obogima bwaye bwachaka obobe esauri onyori oborito oboiga bwachai komoretera mangana makongu nabo konyamwaku omwana okonyetara ike miaka yako agwende konyora oborito abora anyore ng'omwana yakera gukikonyora oborito bagukikonyora omwana nabo eita bora ito omwana oboite no mwana na ngina eyakabere nabo konyanga omwana yakera gukikonyora oborito bwaye kera nyori butawo kikogonki nabo konyora ng'onyori egento nga fistula eyere disease erembe okonyanga esa amachi acha ya amachi ne yobunyira bono igo bigo chamo ntwa baraya batureti tugwente koira chiripoti kirensinyo kirende gionsi gegokorekana mamincha osa abana baria bake bagokorerwa yataria maya twa ripoti mapema serikali yaimo kichikumu nago kirase nginyo twanyorera masoma yarara maya intumuna abaibuli tonyare ko batogokonya abana baita sokoirana ase chiskuru aso kwegenderia ekogero bugima buri ko chimutu no bokong asense mwende nigo bakwanire gati yemeroberio elia babegete barache kwebwaterania nero egati abo olimi no bonchiriria namono bolio bokoboke elio kwegendereria na kurigia chinchira chigwikiraniria bana baba maganio asese giye umwana nawe ntosime kali toke naye bunu muibuli kwa mwanjira ngaya naye bekabwo mambiende no inu musiegetenga ki musibekabwo mambinero nyore sabuni egere tako na kuriga ligererio yukabwate egere nariyo boibibora asire egere amagendera suke mutu ISF nebyombe bya nigo byagendere kubeka omokya asichinsemo ao korongi ya chimbwa na gusiria oboneria ao egati abo chisegi chigenka wosarwa ku mwana omwisike egati yayanda na igokogania nkororo gokugenderera kubwatirana namono nababwatani ao aiga Kenya no nyengo ikasi chinse chisiko Nkuru dereka seni kiaga tembe korega se county ya Kisii letera nengoro kwa Daniel Ontiri Kora soroboti rora Daniel Ontiri roko aba sabati abo bakonyora amaritase chinga kiche mapema no koba obosemi ose
gosemeria gwankyo naro ogotoira asinkwana yiritko tukera no tokanda kuruga igere buyanga kibeza kikorukana kya CDF kwa kusema ukweli wajiko kwa higa asidia kwa rekana ekiaga matukaya kere ngoni aseita totero ko CDF ya kitu masaba kunde yo tagende onyore nga magende naro adu CDF asita yo agende onyore no ejo jikora tichino ege naro saba ko wabu ingeringe percentage eme tuko 2.5 ege no ani ko mi ekiaga ili ndio kwa ekero mogochaka emeremo timoria maki bakorere abananchi buna mwarire ekeira nga mochikoba mokoyakorera namangana yomo DCC Kitutu Central Juma Walela ankobatebia aba assistant chief abaya batiani gulitkolia lero asensemo ward yabweka ase constituency ya Kitutu Cheche South kito noenga sensemo igotwariana roboti orega. Sasa leo mama mnaadhimishwa mbele ya wananchi, mbele ya kila mtu. There's a reason why nini mnaadhimishwa mbele ya wananchi. Kitu cha maana ni kuheshimu mamlaka yoyote. Unaelewana? Heshimuni mamlaka. Walikuwa wengi walifanya interview, but it's the only two wameshauri. Kwa sisi ni watumishi wenu, tuko tayari kuwafikia usiku na mchana. Kuna watu wanajulikana ni wahalifu, ni vizuri ushee na sisi. Kiswahili kilikuwa sheria mikononi mwetu. Kwa sababu ya uhalifu nilianza kuweka street lights, lakini nilianza na hii barabara. Jana usiku zimewaka. So next naenda Iriani, naenda Nyabondo, nikuje Gesoni, nataka kabla nimalize miaka yangu 5. Mimi nataka taa ziwake kila mahali. Usiku ndio mwangaza iwe tuweze kupambana na uhalifu. Mungu anapita pale hapa. Mungu anauza pale hapa. Mungu anauza hapa. Wewe na unapata pesa kutoka huko na ruhusu Mungu anataka. Sasa huyu Mungu anafanya nini? Kama wewe unapata pesa kutoka kwa huyu Mungu atafanya nini? Anafanya kwa nini? Kwa sababu wewe asante kutoka wapi? Muraibu abake ase county ya Kisii na boigoro mo MCA gosomo jumbe bwe ward ya Marani Moske Dennis Ombachi ni olitkolia lero aikyo mswada ase bunge yo iliokorigereria igoro yekawa iyo ere ya moya kemeli kiabusi yatebringa ekemeli ekyo nekamo ase bimeli biri byarenge gokonya omugusi asamatuko aitire nabo igonke bwente komentwa chinguru chinga kimnensemo yuburimi boigo nigo abekete omoswada onde bosio igoro yuburimi bwa matoke unatoa kwariganira roboti oro lero nabwate omuswada wa ko segete serikali erosie amachiko yogokonya abalimi bekawa ya Kisii agusise ito mumaete kawu ya tukini twins abantu abange twakinete myaka ya 70 80 banyembono imbatagete banyore ogusegetwa ototagete serikali eligi ebimeli ebia byekawa bilibikwama asokoriye likenchinsemo bobasi nerilie kwama omarani nerilie kwama sauti mugirango nerilie kwama ngine ndegetangani ikiare kaume abalimi babwate yagotire tutaite kawenyi eri yakabere tutagite serikali erosi amachiko yokurenda umurimi gwekawa bono gaenga buno compound yetagitire umuntu agosoakorwa ugura gwegoyo ugurire bona abalimi baranyora ligo lirigia neri yagatatu tutaite serikali chake go package yani eligenjera yogo value add okomenta evalue asekawa eka witebe Kisii Coffee ondiwe
ke ya rosi dona kinale entara emotion n'abagambi bayetiri nga serikali ya rosi amachiko ere inga kiuju support abalimi ndega ali society arona kimashini kirororo etutaite tochina amachiko andi mune chairman ya graja ate aba chibesi chibe bitisaine egera to konya abalimi baito abekawo na igoro narende to muswada wa matoke na ndwete to muswada ambaye to muswada na ron tutagete abalimi ba matoke tutaite tangani ekemerikeri toke kebede kelea dinga na kie step of food oma tekera se mugusio ko genda okoro ku matoke the land of matoke so kisi nere bwate the best variety ya matoke na ron to muswada hiyo tutaite amachiko akolenda ngakia matoke itakoniwa na endenga kitoko tokolenda the indigenous sweet banana, the indigenous other banana variety na entuli variety chinde tuline chiro nga kitoko Mori kiomanene we kiombe Kiagusi Council of Elders Samuel Busirangwenyi nigo borire abarai bakorogusi babwatere amo nago nguseramo eliokonyora amagenero kurwa serikali enene mo Samuel nigo baborire nga okoba amataratari ngori koreta magenero ande onsi gose kendeng kilikonyara koba kegotenna munato kwargenero robotiuriga twatwarira bare magete tutaruki gose barai ngo bategerera bari ekero abagusi bogete egeti yasuneka gansa kwa gachwa okiari kibasa kinge sana ne kibasa kyo moelio milioni 100 ndiye serikali yo uri ukikoera kibasa intomate kya chiete egeti kigatenena boigo ne kibasa kyatangase tue milioni 100 chikogenda kwa gacha airstrip ese Sironga Nyamira County na chirajio ano korabia mbanya korabia enga kiyeyo na liegetige kwa gachu migoliga tayare kerete chindege chikogwororo on a weekly basis boigo matukatara era mange egetitwe gwire kiarosi gugakiri goris yekori mukabisekia na ende igoro egetingi atangase tukere international aiga Narok Kericho nkero kere almost international yekwa gachu inkige kogera intu abagusi egetu abwate gesinini gego sirigwo tomanye gosinywa ese to muna to kwando chi emergency ebe chi accident ebe amarioga ko akisukuru ngumbu nebintu mbalimbali bire bya muhimu gose spare part igo egente kyo igo nkobolia barai baito kora ekera nyale kane esobwamo epareye contract karetwo gotiche bitongo kero kendo umurumo chango tigagwo okoraki batema temire lakini ya sinyire koera emiaka koruriria kibaki ari gukuru bugambi bakabono yateraera kurubosongo gocha gavana iwomineti chi senator na bonse ekero president nga kienda racha gusiga tigange nyare kanenga na intwe oigoire gento gete Hoteba na kwariganitia sobut kubwarero no mogwancha nyakorire gabo bimana singen chogo chora gatemba koba egetasini kyao no mo ase onsia so kumanya na boigo asingen choko ganda Google Play Store na konyora app yeito ya gatembe egar kwanyar kubwati mirobeli to yonsibuna to kwariganiri na mnamana na kwariganira no kwene kenga kiralitko ngo kwatore na kirelimo ligokorekana kurwa ase kire kenyoro na ekero agokorekana igo na singin chubu bwao na intwe abato kurigereria twensi na abato kurigeria amangana abasaki baito amangana Polycarp Okara
Dipon Asanya, Fatgad Gisemba na Abonsi Kaluntarke wa Daniel Ontiri na boigo Gabriel Obai mwensi na bantaba yamore na gekora mogo teretra 11 aba bali kibaito na rokoro kwanga Kate Nyaboga na boigo Ruth Magara Haron Ototo na boigo oyo kurwa sensemo yibimanyirerio Wilson Makori na liwa kabera sensemo ilio kweneke ngachibicha na intuembi ya tokorekana unabona iga Mike agontenga best bread in town. You look good nche kuruko mkate Enoch obotkobuya obotoereru lakini nturugo gotikaigo bado ntubate bipindi ebiyachisi nema chingia echiwente kurigereria gwikachinga kicyamambino muziki ndo moturi butu mwororo na yakara we are the best byanya kurugabo karongo kora no basemia and then kurugabo nyasai tata kora kurenda gosesenia ankyo neri tuko otebanga ankyo kande Baraka ninjo, ninjo yatembe, ninjo dorome, manana man, bangina ninjo. Mbusina tebeteida. Mutinare nkumachimato matenga butuka. Ngaki mutinare nkumachimato matenga butuka. Ayabona mangano utachirete na mangana ale ngagusenga Trump na tete ngabono ngabantu ngobona nguitara abantu bonse. Ngoko teiboigo. Kono waka ni bingana ga iga umetena ndo muina ngana nyoro murayuri to bago tebe gose gali gana gose kia banga kitiko boli mopo ajo kono gutinara mangana aro toletera mangana ari angensa ikinyuri gistore aje kinyuru kiongi kekuru kwa nyumba yinu ne ya aye na ebono yo uroro liuka ngabono kono ukona gutine bingana mutinare kumachimato okona gutina mutinare nkumachimato matenga butuka tata nkikona kutulira matenga y'abantu ukona kogosa abantu abuzanga mahete matinare ndo kimwina nanyore kento kikwanyora we mechegechege mwino boli mubosa aye mutinare nkumachimato matenga butuka ukona kutulira matenga y'abantu yo bantu bakubale kolengererieke na ya ode to batebya yare umete nonale gukiali Mombasa igoro nonale gukirogora ali gukirotu igoro bona kietoro ngankaro ukarora kiotoro kikenda ni tukiti no rotwe nona irubi tukiti ona te anta mangana utamanyeti teba mangana aga bwisura yoro choka mutinare nkumachimato matenga butuka kona kongaina abantu boli mobosa tiga ino kona gutina mangana ale nkyo kurigeria mangana ale na nduto ya maiti buya yatike nona mangana ale michimwina ukara yatiga kara lenda yao mutinare nkumachimato matenga butuka lenda yao Baraka ninjo, ninjo yatembe, ninjo dorome, manana man, bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera search number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.